Jewe nitwa Mporono Artemo, nkaba naje nserukira ishyirahamwe Oricom. Bwa mbere mbanje gushima, nshimira Parsene yo yatunganije kino kiganiro kugira ngo duhanahane ivyiyumviro ku bijanye n'amatati ajanye n'ivy'amatora, nkashimira n'umuhinga yaduhaye ikiganiro. Hama mu Burundi twabanza tukaraba iyo twavuye n'aho tugeze. Twatanguriye mu ntwaro za cami, turaja mu ntwaro z'igikenye, ubu turi mu ntwaro z'amatora. Hama nk'uko benshi babivuze, amatora arafise cadre légal, ibijanye n'amategeko. Amategeko uko yubatse naho harimo utunenge, uko ari ategerezwa kwisungwa. Hanyuma utwo tunenge tuhari, Umurundi uwo ari we wese arafise uburenganzira bwo kuvuga ati iri tegeko uku ryubatse tubona ryo kubaka uko rigahinduka kugira ngo bose babone ko bimeze neza. Rero umuba honorable yavuze hariya, barafise cadre bashaka kubicishamo kugira ngo itegeko rijane n'ibihe turimo, kuko biraboneka ko ririmo utunenge. Hanyuma amatora kugira ngo ategurwe neza, ni uko ubwa mbere intonde ziba zateguwe neza. Izo ntonde nazo nibaza ko umugwi CENI iyo hageze yuko batunganya izo ntonde, ntawo bimira ko aza kuraba ingene bajya bandika ku ma bureaux de vote ahashika. Kandi ico cari igikorwa c'imigambwe izokwitoza, amashirahamwe ategamiye mu vya politiki ashobora kuza kugira observation ko abanyamigambwe barungika aba no kwita aba mandataires baza kuraba ko abo bantu baje kwiyandikisha bariho cyangwa ntabahari, ko dufise ikarata ndangamuntu ishobora kuyiganwa atayindi pièce twokoresha. Ni ukuraba ko uwo yayizanye ari iyiwe, bikaboneka ko uwaje kwiyandikisha ari we nyene. Nibaza ko mu kwiyandikisha ata procuration zihaba, ngira uwaserukiye CENI araza kutubwira ingene bitunganijwe. Nkiriko ivyo vy'intonde rero ndi bishobora gutera amatati, ni kugira intonde z'abitoza hagati mu migambwe, naho nyene injyane zirashobora kuvayo hagati mu mugambwe, basangiye umugambwe, ugasanga nakavuga ati jewe nije nje imbere, ubundi nije nje imbere, jewe ntibanze ku rutonde. Ugasanga ivyo biratuma haba injyane zanduka mu matora. Uyu ashobora kuba afise abandi hariya, ugasanga harabaye kutagenda neza kubera kudahuza vyavanye no gutegura intonde z'abazoja kuri za ntonde zugaye, bimwe bita liste bloquée. Hanyuma ibindi bishobora gutera amatati mu matora niyo abaja ku rubuga bose badahawe uburenganzira bungana bwo kugenda gushikiriza imigambi yabo hariya mu bene gihugu, kugira ngo bashikirize ivyo bazokorera bene gihugu igihe bazobizera. Hari igihe rero usanga rimwe na rimwe hari abadahabwa ibibanza vyo gukorerwamo, ugasanga tuba twumva imyidogo mu myaka iheze, ugasanga ngo ugiye kibanza bagahinaka, mugabo mu nyuma ugasanga ico kibanza kiragaragara. Nuko abajejwe intwari ico gihe nibo bariko barakorodona ivyo bikorwa. Ico twosaba kugira ngo ivyo ntibizobe, kugira ngo dukinge amatati ataraba, nuko bose ku rubuga bohabwa uburenganzira bungana, kuko imigambwe imbere y'amategeko yose irangana, yaba iyo yitwara cyangwa idatwara, yose imbere y'amategeko iba ingana. Ikindi ni uko kuri wa munsi w'itora hoba abitoza bose borungika inderetsi ziza kuraba yuko abaje gutora bari ku ntonde, abaje gutora bafise ibyangombwa, kugira ngo ntibavuge ko habaye ubusuma, kuko hari igihe bavuga ngo habaye ubusuma kandi batabikurikiranye neza. Nuko rero vyokurikiranwa, abajejwe imigambwe twaba turi kumwe hano bakabona yuko bashaka kuja mu ma bureaux de vote yose. Kuko nibaza umwe wese aba yagiye kwitoza abafise abanywanyi, niyobora abaza kumurabira. Hanyuma n'amashirahamwe atawegamiye mu vya politike, ndetse n'amashirahamwe mpuzamakungu cyangwa ibindi bihugu biba bihari, navyo nyene bikabona ingene amatora ariko aragenda, kugira ngo injyane ntizihave zaduka. Hanyuma ibindi bishobora gutera amatati mu bijanye n'ibi vy'amatora ni ingene imigwi ijejwe gutunganya amatora, uhereye ku rwego rw'igihugu, ijaho. Irafise amategeko ayigenga, ingene ijaho, ingene ishigwaho, abayijamwo, kwitegereza kujamwo bose, nabo mu migambwe yose, ndetse mu bwoko bwose n'ibitsina byose. Naho bavuga bamwe ko yoba benshi ari abo umuganga uri ku butegetsi, ivyo ama indicateurs je ntayo mfise, ko twe sindi umunyamugambwe. Ni uko ko hari amategeko bategerezwa gukurikiza. Hariho code électorale ivuga ngene amatora agenda, ingene abadakurikije ibisabwa n'amatora bahanwa, bohagarara koko ico barahiye, kuko imbere yo kujaho bararahira. Indahiro barahiye bakayikurikiza, bakayubahiriza, kugira ngo ico biyemeje, ico bishinze kigende neza, kugira ngo n'igihugu gitere imbere. Tutagize ukwizera yuko imigwi yagiyeho icunga amatora, ngo itegura amatora, itariko irakora neza, bwavuga ko amatora amaze kwibwa. Rimwe na rimwe nga twaba twashikuje ataraba. Nibaza yuko tuma inderetse, nimba turi abanyepolitiki, baza kuturabira ko ivyo vyavuye mu kazu k'itora ari vyo, atavyo bahinduye, kuva muri bureau de vote kagenda muri CECI, kaja muri CEPI, gushika muri CENI, mukaba mufise abariko barakurikira ivyavuye mu matora, vyavuye muri vya biro vy'itora, ko ata vyahinduwe, vyateranijwe neza. Hanyuma kugira ngo mu bihe biri imbere, ko twosaba ko hoba digitalisation y'indangamuntu, kugira ngo imyikeko n'iriya uvuga ko hashobora kwiyandikisha umuntu umwe akagira indangamuntu zitatu cyangwa zine mu makomine atandukanye, nibaza ko bitosubira kuba, kuko bibaye bica bifatwa. Jewe ivyiyumviro nifise nashibeza vyari ivyo.